Nyob zoo na, hnub no kuv coj peb saib lawv cov ua strawberry ne, qhov nej pom no ces yog lawv ua yub na. Lawv ua yub ces ua li no na, lawv muab tsob strawberry los cog tag ces nws tus cag no hlav, hlav tom no tuaj no na, ces hauv no mam ncauj ib tug ces lawv mam li los ua tus yub hauv no na, ces mam coj tus no coj mus cog na. Strawberry ces lawv ua li no na. Ces cov ceg no tab tom hlav li no ces lawv tsum mus muab ib lub hnab me me cov no coj los cug tus cag na. Ces lawv ua yub no mam coj mus cog na. Ho cov lawv cog zoo no ces nws ua, koj coj mus cog ces nws txi tsis zoo na yom. Ces ib xyoos twg ces yog koj cog tag ces koj tsum ua li ntawd na. Ces lawv thiaj li ua yub zoo li no na. Thaum yus tsis tau paub yus xav tias lawv ua li cas no yom, tab sis thaum koj paub ces lawv ua li no xwb nws kuj tsis yooj yim thiab na. Yub ces ua li no tag ces mam muab txiav, muab txiav ces mam nqa coj mus cog na. Cov cag, cov cag hlauv ntawm tsob strawberry no los na. Ces zoo li qhov peb pom no na. Ces ua yub no mas siv sij hawm kawg thiab os. Koj cog kom cov no niam no loj, cov niam no mam li ua cag nrhau me nyuam mas siv sij hawm ntev thiab na. Siv txog li ob lub hlis peb lub hlis mas mam li ua tau na, tsis yooj yim thiab na. Ces cov no ces lawv twb ua ib co ntau na, tshuav ua me ntsis xwb thiab na. Kuj tseem tshuav ntau thiab, tseem ua tsis tau tiav na. Ces yuav cog kom tawm ntuj no na cov no. Ces zoo li qhov peb pom no thiab.